Nirokno lamsogo tei hambai o press meet o nirok phai manjak phaimani bagwi. Kok hwnkhe chini je Tripura Tribal Areas Autonomous District Council ni je prosason, o prosason je nei bichar rwnani bagwi chwng committed ebong chwng we stand for the justice. Nirok jotono sai mankha je last jokhon Sub Zonal Development Officer bai Deputy Principal Officer ni je porikha wngnani tongmani 9th June o, abo answer key leak wngmani bagwi abo defer ma khlaikha. Subsequently, omo chwng FIR bo khlaikha, hwnkhe koyekjona arrest bo wngkha, hwnkhe tabuk omo under police investigation. Hwnkhe o bisoino twiwi Honorable Governor chwngno ringkha, bo suggestion rikha onek, jate next porikha jate onek precautionary measures najak thung hinwi, accordingly chwng precautionary measures nakha ebong chwng porikha bo conduct khlaikha last 14th July 21. 21 July 2024 o. Abo smoothly wngkha, chwng itimodhye chwng result bo publish khlainai. Hwnkhe je last porikha o je answer key leak wngmani no twiwi chwng kaisa one man commission, chwng enquiry commission chwng aro constitute khlaikha. Omo jotto public sinani bagwi o press meet oroni o tabuk songchajakkha. Omoni main subject wngkha je chwng ADC proshasonni torof theke chwng kaisa one man commission for enquiry chwng constitute khlaikha. O one man commission hwnkhe bo hwnkhe Shri Bijoy Debbarma, bo IAS retired, bo Secretary to the Government of Tripura tongmani, bono chwng one man commission chwng bono appointment khlaikha. Bo already boni office, boni official activities, official function bo start khlai rwkha. Boni office hwnkhe oro Narwai tongthaio, boni office kholokjaknai. Boni secretary ba one man commission ni secretary hwnkhe Motilal Debbarma. Hwnkhe one man commission bo achuknai aronigo, hwnkhe aronigo office kholok phoro je kuno interested borok in the process of enquiry, je kuno borok je sanani muchungnai rok boni aro phai saphai mano, likhito phano rai phai mano, ba verbally phano information riphai mano je o answer key bahai khe leak wngkha, omoni root cause twma, bo theke omo omo hai khe leak wngkha, boni beparo je information rwnani muchungnai rok jotto public borokno phai information phai riphai mano. Hwnkhe Bijoy Debbarma IAS retired, bo one man commission, boni contact number wngkha 9436120049. Omo gazette notification bo khlaijak kha, newspaper o bo publish khlaijak kha, jotto sinani bagwi. Hwnkhe tabok through jara no je press personnel tongnai, borokni media persons tongnai, borokni torof theke bo, borokni through bo ang public no, jara interested party, jara interested borok, borokno, borokni attention draw khlai omono ang sana muchugo je orono one man commission no phaiwi information rwphai bajak, rwphai baidi, jate khlai chwng omoni root cause no chwng detection khlaiwi omono chwng jottoni mane justice ni bagwi chwng jate podokhep namana twi hinwi omono masa khlaikha. Officers ni office o joto jaga no bo notice rinai, rimani pore public rok phai jate jot jaga no thangkhe secretly bo bai malai mano ba publicly phai bono aro statement rok phai mano je omo bahai khe leak wngkha. Hwnkhe one man inquiry committee on the basis of mane inquiry ja ja bo khlainai mannai ebong public ni thani khwnamani pore bo report submit khlainai, report submit khlaimani pore boni report submit ni upor bhitti khlai chwng action teibo chwng further action nanai jate justice borok justice mannani bagwi. Wes wngmani eko leak mankhe tabukni da na agini je wngmani abono da tabuk Agini, agini, agini no sakhlaimani. 9th June o je chengnani kok tongmani, abo ni bangwi answer key je leak wngmani, bono no chwng emnete FIR to khlaijak kha, police investigation khlai tongo, hwnkhe chwng bono teisa further kaham khlaiwi investigation, enquiry khlainani bangwi ekjon retired senior borok, retired IAS officer Bijoy Debbarma, bo Secretary to the Government of Tripura tongmani, bono chwng one man commission niyok khlaikha. Hwnkhe tabuk je exam to wngwi paikha, omo answer ko lejar rok khe buphuru teisa sarukjaknai ba interview teisa najaknai borok? Omo to tabok evaluation to complete wngkha, tabok scrutiny cholai tongo, tabulation cholai tongo. Next week o chwng result publish khlainai, boni porai chwng interview call khlainai.